Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. На парадку дня сельскагаспадарчае пытанне. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко заслухаў даклад старшыні гомельскага аблвыканкама Івана Крупко. Як абараніць свае працоўныя правы? У Гомелі прайшоў форум для маладых спецыялістаў-медыкаў. Небяспечная сустрэча. У лясах пасля зімы прачынаюцца змеі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко заслухаў даклад старшыні гомельскага аблвыканкама Івана Крупко. Абмяркоўваліся пытанні веснавых палявых работ, развіцця жывёлагадоўлі і далучэння да буйных гаспадарак дадатковых тэрыторый. Падрабязнасці ў сюжэце нашых карэспандэнтаў. З улікам запланаванай камандзіроўкі кіраўніка дзяржавы ў паўднёва-ўсходнія раёны Беларусі размова аб канкрэтных тэмах, што знаходзіцца на кантролі ў прэзідэнта. У прыватнасці гэта далучэнне да буйных гаспадарак дадатковых тэрыторый. Як прыклад, саўгаскамбінат «Зара». У выніку праведзенага аб'яднання атрымалася надаць імпульс развіццю раслінаводства і жывёлагадоўлі. Гэта ў тым ліку плануецца прадэманстраваць прэзідэнту падчас яго наступнага візіту ў рэгіён. Сегодня это крупное предприятие, а если брать по площади земли, это 19 тысяч гектаров влилось Наравлянского района в хозяйство Мозырского района. Предприятие «Крыничное» фактически в прошлом году закончило новый молочный товарный комплекс со всем шлейфом выращивания. И сегодня там производство молока 25 литров и выше на одну корову. Фактически более 8 тысяч идет производство молока по результатам прошлого года. И мы продолжили строительство еще одного молочно-товарного комплекса. Второй вопрос – это Мозырская «Зара», развитие полного цикла. Это и строительство нового свинотоварного комплекса, реконструкция молочно-товарного комплекса, строительство компактного. Мы считаем, что больше и не надо мехдвора со своим ремонтом, хранением техники для этой территории. Ну и строительство комплекса зерна-сушильного очистительного комплекса хранением зерна для этой территории. Асобная тэма дакладу забеспячэння эфектыўнай працы сеткі райаграсервісаў. Перадавыя падыходы ў гэтым пытанні адпрацоўваюцца на вопыце прадпрыемства «Мазыртэхсервіс». Тут не толькі рамантуюць і аднаўляюць тэхніку, але і ведуць уласную вытворчасць неабходных у сельскай гаспадарцы агрэгатаў і прычэпнога абсталявання. Здесь выпускаются опрыскиватели под потребности, широкозахватные культиваторы для обработки земли предпосевной. Это и 4, 6 и 10-метровые культиваторы. То есть мы видим, какая потребность в сельском хозяйстве, и на базе Рада сельхозтехник, ну вот, допустим, как агрокомплект, Калинковичский наш завод, который выпускает плуги и глубокорыхлители, мы формируем понимание, где у нас узкое место, определяем, какая это будет техника, проектируем ее и фактически выпускаем под сезон, под потребность наших аграриев. Поэтому здесь будут раскрыты два аспекта. Как ведется подготовка на базе вот этого техсервиса. А дальше будет рассказано, как в целом работает система сервиса в Гомельской области. Их 21 район. Сервисов у нас 16, и есть один сервис, работает на 2 района по ремонту техники. Не все производят технику, но в кооперации кто-то что-то производит. Это дает эффект, возможность быстро под потребность сезона сделать технику. Одна з задач, якую паставіў кіраўнік дзяржавы, развіццё ў паўднёва-ўсходнім рэгіёне мяснога напрамку. Па словах старшыні аблвыканкама, спецыялісты вывучылі працэс і тэхналогію вырошчвання мясной жывёлы ў Бранскай вобласці на адным з буйных прадпрыемстваў. На базе абласнога племпрадпрыемства ў Гомельскім раёне наладзілі вырошчванне цялушак і быкоў мясной абердзін ангусской породы. Племенное ядро под контролем облплемпредприятия создано. Оно будет контролироваться, а на базе площадок и ферм мясокомбинатов будет выращиваться мясная порода для того, чтобы потом переработать на том же мясокомбинате, максимально снизить затраты и уже подать, как мы говорим, мраморную говядину сразу покупателю в магазин. Это сократить пути между производителем, переработчиком. Переработчик и производитель будет в одном лице. Поэтому я думаю, что это даст свой эффект в конечном результате. Это точно так, как в Мираторге. В Мираторге
соблюден полный цикл от племенного производства, выращивания молодняка, выращивания на откорме и переработка и поставка стейков там, и других направлений мясных уже ў торговую сеть. Кіраўнік рэгіёна таксама далажыў прэзідэнту аб ходзе веснавых палявых работ. Сяўбу вядуць усе сельгаспрадпрыемствы. Яравымі культурамі засеяна каля 80% плошчаў ад запланаванага. Работы праводзяцца ў неабходныя тэхналагічныя тэрміны. Забяспечана высокая гатоўнасць тэхнікі. Асаблівы акцэнт у рэгіёне на кукурузу, якую плануецца пасеяць на 300 тысячах гектараў. Владислава Галабокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Віншавальны адрас ад старшыні Савета Рэспублікі Наталі Качанавай сёння ўручылі Рыгору Шпакаву члены прэзідыума Савета Рэспублікі Михаил Русы і Леонид Заяц. Старэйшы кіраўнік Гомельскай вобласці адправіўся на заслужаны адпачынак. Жыццёвы і працоўны шлях Рыгора Шпакава – прыклад беззапаветнага і адданага служэння радзіме, гаворыцца ў віншавальным адрасе. Уклад кіраўніка ў развіццё сельскагаспадарчай галіны адзначаны ордэнам працоўнага чырвонага сцяга і знакам пашаны, шматлікімі медалямі і іншымі дзяржаўнымі ўзнагародамі. Рыгору Шпакаву 93 гады, з іх 57 ён узначальваў сельскагаспадарчы кааператыў 50 гадоў кастрычніка, які вывеў у лідары сельгасвытворчасці. На якую дзяржпадтрымку можа разлічваць малады спецыяліст і як абараніць свае правы на першым працоўным месцы? У Гомелі прайшоў форум для прадстаўнікоў сферы аховы здароўя, якія папоўнілі медыцынскія ўстановы рэгіёна. Праграма максімальна накіравана на практычную дапамогу маладым спецыялістам, ад тлумачэння юрыдычных тонкасцяў да мер сацыяльнай падтрымкі і разбору найбольш частых памылак у першыя гады практыкі. Закранулі сістэму настаўніцтва. Яе ўкаранілі ў 103 установах Гомельскай вобласці. Тэрмін адаптацыі пад кантролем дасведчанага калегі ад 6 месяцаў да года. Дзякуючы сістэмнай працы 90% учорашніх выпускнікоў застаюцца пасля адпрацоўкі. Мы провели анкетирование среди молодежи первого года работы. Участвовало в этом анкетировании 594 человека. И есть вопросы на сегодня по жилью, есть вопросы по закрепляемости, есть вопросы в том числе и по наставничеству. Поэтому мы хотели бы те вопросы, которые задавали молодые специалисты анонимно, все-таки разъяснить, разрешить. Это наше будущее, это наша смена, это люди, которые будут нас лечить. И хотелось бы говорить о тех проблемах, которые поднимают сами молодые специалисты. Их запросы абсолютно разнообразные, начиная от жилья и заканчивая возможностью перепрофилирования по той или иной специальности. Хотелось бы получить на выходе компетентных, грамотных медицинских работников. Если говорить о молодых специалистах первого года отработки, то в системе городского здравоохранения их больше 150. Сёлета Гомельскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт выпускае з лячэбнага факультэта 347 дыпламаваных урачоў і яшчэ 114 спецыялістаў падрыхтавалі на медыка-дыягнастычным факультэце. Тым часам эксперты адзначаюць павелічэнне колькасці ўрачоў і медсясцёр, якія заключаюць кантракты на максімальны тэрмін адразу пасля заканчэння абавязковай адпрацоўкі. Летні заробак без досведу. З 14 па 17 красавіка ў Гомелі пройдзе 4-й рэспубліканскі маладзёжны кірмаш вакансій. Гэта шанс для навучэнцаў каледжаў, студэнтаў ВНУ і школьнікаў знайсці справу на летнія канікулы або падпрацоўку ў вольны ад вучобы час. У праграме гутарка з вядучымі працадаўцамі, прадпрыемствамі прамысловасці, гандлю, гасцінічнага і рэстараннага бізнесу, лясной і сельскай гаспадаркі, кансультацыі па садзейнічанню працаўладкавання і прафесійнае тэсціраванне. У фармаце жывога дыялогу можна асабіста пагутарыць з прадстаўнікамі кадравых службаў, задаць пытанні аб графіку, зарплаце і умовах. Графік сустрэч на вашых экранах. Нават калі ў вас няма досведу і рэкамендацый, вас будуць гатовыя выслухаць і прапанаваць варыянты. Уваход вольны для ўсіх жадаючых. У Беларусі прачнуліся змеі. З прыходам цяпла яны выпаўзаюць са сховішчаў і грэюцца на камянях і бярвенні. Пакуль халаднакроўныя паступова выходзяць з зімовага анабіёзу, рухаюцца павольна і не хутка рэагуюць на з'яўленне чалавека. Але калі наступіць, змяя можа атакаваць. І гэта азначае, што трэба быць асабліва ўважлівымі ў лесе і нават на ўласным дачным участку. Працяг тэмы ў наступным матэрыяле.
Полчаса назад мы встретили гадюку, а это, товарищи, медянка. Видите, она какая, как червь. Ехали по дороге, смотрим, сорока долбит кого-то нам. Остановились, она змею долбит. Устойлівы плюс і ранняя вясна прывяла ў пачуцце халаднакроўных. Яны пакідаюць зацішныя месцы і перасоўваюцца на сухія праталіны, каб пагрэцца. Беларусы ахвотна запаўняюць соцсеткі відэа з паўзучымі жыхарамі лясоў. Самая небяспечная сустрэча – шэрая гадзюка з цёмнай зігзагападобнай паласой на спіне. Яна глухая, але відушая. Органы пачуццяў развіты дастаткова, каб нават у цемры заўважыць цеплакроўную здабычу. У нас на территории Беларуси 3 вида змей. Из всех этих видов условно ядовитой является лишь гадюка. Обыкновенная, укус которой в определенный период, это июнь, начало июля, вызывает печальные последствия и может даже оказаться летальным. Если человек идет по участку леса, где потенциально много встречается змей, в том числе и гадюк, то рекомендуется, может, постукивать палкой по стволам деревьев, по веткам, чтобы отпугивать их, поскольку они сейсмически очень чувствительны. Галоўнае не панікаваць і не правакаваць змяю на агрэсію. Высокія боты змяншаюць верагоднасць укусу. А яшчэ рэкамендуецца расчышаць шлях доўгай палкай, каб змяя па ўласнай волі пакінула месца сустрэчы. Вдруг встретились, обязательно нужно замереть, не делать резких движений, поскольку она может напасть, и, соответственно, отходить медленно назад. Тем самым мы обезопасимся. Укус гадюкі можна перанесці на нагах, але ўрачы не раяць рызыкаваць. Яд дзейнічае на бялок крыві і ў цэлым работу сардэчна-сасудзістай сістэмы. Марудзіць нельга, але і памылкова дзейнічаць таксама. Проціпаказана адсмоктваць яд ці выціскаць яго праз надрэзы. Припякаць месца укусу ці накладваць жгут таксама не рэкамендавана. После того, как мы предположили, либо уверены в том, что нас укусила змея, нужно обездвижить эту конечность. Можно подручными средствами, можно, если ничего нет, например, руку прибинтовать. При своечасовым звароце да ўрача аднаўлення будзе максімальна хуткім. Медыкі выкарыстоўваюць спецыяльныя сывороткі, якія спыняюць дзеянне яду. Ганна Кустачова пры падтрымцы першага інфармацыйнага. У памяць пра герояў-ліквідатараў у гомельскім скверы выратавальнікаў ідзе ўстаноўка памятнай кампазіцыі, прысвечанай 40-годдзю аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Урачыстае адкрыццё плануецца ў юбілейную гадавіну 26 красавіка. Аўтар працы з граніту, рэчыцкі скульптар Сергей Раманюк, вядомы па стварэнні памятнага знака архіепіскопу Арыстарху. Новая яго кампазіцыя стане данінай павагі, мужнасці, самаахвярнасці выратавальнікаў, верных свайму абавязку і абранай прафесіі. Цяпло жаночых сэрцаў. Бізнес-крыло Беларускага саюза жанчын Гомельшчыны з дабрачыннай акцыяй наведала пастаяльцаў цярохскага пансіяната «Лясны». Сацыяльная установа на 128 ложка-месцаў працуе з 2010 года. Па выніках 2024 пансіянат прызнаваўся лепшай арганізацыяй сацыяльнага абслугоўвання і занесены на абласную дошку гонару. Беларускі саюз жанчын-прадпрымальніц у Гомельскай вобласці аб'ядноўвае больш за 100 прадстаўніц бізнес-супольнасці. Але дзелавыя ледзі не забываюць дарыць увагу, цеплыню і утульнасць тым, каму гэта неабходна. З падарункамі і прыемнымі словамі жанчыны звярнуліся да пастаяльцаў установы. Когда стали мы работать с пансионатами, это психоневрологические пансионаты, и вот эти люди, они требуют дополнительное какое-то вот внимание, заботы, нежности, тепла, потому что они же уехали с семей. И мы с дорогой душой, когда приезжаем сюда, действительно готовимся вот как-то вот глубоко душевно, и здесь с удовольствием находимся. И когда общаешься с ними, получается, что как-то они открыты, эти люди, и сам открываешься навстречу им. Всегда можно стать членом Белорусского союза женщин. Мы рады всем. Даже если вы не являетесь членом, вы все равно можете поучаствовать в наших акциях. Есть БСЖ Гомель у нас и в Инстаграме. Вы можете присоединиться, посмотреть и поучаствовать. Наши члены всегда очень открыты, душевны. Мы благодарны любой помощи. Мы всегда сердечно приветствуем всех в своем союзе женщин. Что бывает в этой жизни, радости и печали. У знак падзякі, канцэрт, танцы, песні, жарты. Дарэчы, любы жадаючы можа далучыцца да акцыі і звярнуцца ў Беларускі саюз жанчын-прадпрымальніц.
Смецце ў двары. Жыхары аграгарадка Мічурынска паскардзіліся, што на працягу некалькіх гадоў на жылой тэрыторыі разрасталася звалка. Пасля наведвання месца нашай здымачнай брыгады гэты курган антысанітарыі, як яго звалі мясцовыя жыхары, прыбралі. Але нельга сказаць, што праблема цалкам вырашана. Працяг тэмы далей у сюжэце. Восход сонца над свалкай. Некалькі месяцаў жыхары дамоў па вуліцы Міру дзяліліся здымкамі краявідаў свайго двара. Кажуць, што смецце сюды звозілі з усяго Брылёва. Везде возле домов, там вот возле пятиэтажек, там маленькие мусорки стоят, 2-3. Там вот приезжали тоже и красили уже, и вызывали люди, что непонятно, что творилось. А у нас по жизни возили сюда. Этими прицепами возят. И со своих домов возят. Они тоже сюда возят. Привозят и мебель, и, ну, в общем, все, что строительный какой, все сюда. Як кажуць, чыста не там, дзе прыбіраюць, а там, дзе не смецяць. А з гэтым у жыхароў аграгарадка не ўсё добра. Я разговаривала неоднократно с начальником ЖКХ, и мы предлагали как-то вот огородить эту территорию, потому что сюда приезжает даже трактор, который собирает мусор с частного сектора и выбрасывает здесь. Вот просто люди, кто-то на машинах приезжает, выбрасывает кучи. Вот смотрите, люди, которые здесь живут, они бросают вот сюда в контейнера, а вот эти вот кучи, вот это не местных жильцов, это привозные кучи. Яшчэ адна праблема – вываз другасных адходаў, якім, па словах мясцовых жыхароў, ніхто не займаецца. Напоўнены кантэйнер стаіць ужо некалькі гадоў. Контейнер по вторсырью, то есть пластмасса, вот это все, он уже, я живу тут 4 года завален, и никто его не вывозит. Практически он вообще не вывозится. Один ломаный, они забрали контейнер, а вот этот ломаный оставили, и люди кидают, думают, что заберут, и вот он уже переполненный, вокруг тоже это самое, переполнено все. Смецце вывезлі, аднак жыхары скардзяцца на адсутнасць у раёне дворніка. Пройдзе літаральна пара дзён, адходаў наваляць зноў і смеццевы вецер разнясе ўсё нанова. У арганізацыі, на балансе якой знаходзіцца гэтая тэрыторыя, таксама абвінавачваюць жыхароў, якія звозяць смецце на ўчастак. Людзям абяцаюць, што паспрыяюць у вырашэнні праблемы аж да установкі відэакамер. Этот год запланирована установка 37 контейнеров для сбора крупногабаритного мусора. На некоторых площадках, согласно мониторинга, устанавливаем большее количество контейнеров. График работы мусоровозов пока соответствует, менять его не требуется. Гару смецця камунальныя службы ліквідавалі, а вось як супрацьстаяць яе з'яўленню зноў. Апроч відэакамеры, якая дапаможа адсачыць парушальнікаў, некаторыя мясцовыя жыхары прапануюць усталяваць агароджу з сеткі рабіцы па краі пляцоўкі для збору смецця. Сергей Сергеев, Ольга Коновалова, Александр Швыдаков, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель». І да навінаў кампаній. 10 гадоў адзначае ТМ «Белар», вядучы вытворца гідраўлічных цыліндраў. Юбілей вырашылі правесці за справай. Прамысловая кампанія правяла ў Гомелі канферэнцыю для партнёраў. Удзельнікі 65 прадстаўнікоў буйных заводаў Беларусі і Расіі. Чым здзіўлялі партнёраў і як удаецца трымаць баланс цаны і якасці, далей у сюжэце. Конференция на предприятии ТМ «Белар» собрала 65 представителей, заинтересованных в выпускаемой продукции компании. Повод для встречи весомый – 10 лет производства. Начинали мы практически с пустых стен. Сегодня в номенклатуре компании более 2000 цилиндров. На будущее ставим себе амбициозные планы. Расширять номенклатуру, расширять линейку, всевозможные типа размеры гидроцилиндров и по требованию заказчика выполнять их. Гомельские гидравлические цилиндры поставляются на крупные конвейерные заводы Беларуси, России и Казахстана. Экспорт продукции, выпускаемой на предприятии, составляет около 70%. Среди клиентов МТЗ, Лидагропроммаш, Родогостмаш, но основным остается Гомсельмаш. Также продукция широко востребована у средних и мелких предприятий, производящих различного рода технику. Мы, наверное, на протяжении уже лет, наверное, всех 10 являемся потребителями продукции «Белар». Много лет работаем, кое-что там под нас переделалось. Очень понравилась обратная связь, все наши пожелания, все наши рекомендации к ним прислушиваются, на них реагируют. Поэтому продолжаем сотрудничать, являемся, наверное, одними из самых крупных потребителей. Нареканий по качеству
нету от слова совсем. Путь длиной в десятилетие начинался с гидроцилиндра внутренним диаметром гильзы 80 мм. Сегодня в цехах выпускают более 60 тысяч единиц в год с диаметром от 12 до 140 мм. В арсенале поршневые, плунжерные, двухштаковые, специальные, предназначенные для работы в гидросистемах с давлением от 160 до 250 бар. За 10 лет мы очень сильно расширили линейку цилиндров от простых до датчиков, которые подключаются к компьютеру и уже сами выставляют необходимые параметры на цилиндре. Это, скажем так, уже большой пилотаж, которого мы уже достигли. Цилиндры, выпускаемые на предприятии, используются в сельскохозяйственной, дорожно-строительной, коммунальной и аэродромной технике. Для их изготовления на предприятии трудится около 150 человек, и каждый понимает, работает на качество. Мы стараемся делать качественную продукцию, мы друг другу помогаем, мы становимся на покраску, на изоляцию, на обдув, чтобы цилиндры приходили покупателям качественные, без брака. У нас качество стоит на первом месте, а также мы стараемся полностью удовлетворить желания клиента. Все, что он хочет, как он хочет, любые пожелания, мы стараемся полностью их закрыть. ТМ «Белар» сегодня – производство, которое разрабатывает гидроцилиндры под любую задачу. С юбилеем предприятия входит в новое десятилетие с планами стать еще больше и сильнее. Дарья Дрожжа, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Мастіч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Продолжается расследование резонансного убийства учащегося колледжа, совершенного его одногруппником. Напомню, 25 марта в помещении мастерской учебного полигона одного из колледжей Гомеля произошел конфликт между двумя 17-летними подростками. Молодой человек в процессе выяснения отношений с одногруппником причинил ему ножевые ранения, от которых последний скончался в больнице. К несовершеннолетнему применена мера пресечения в виде заключения под стражу. В кратчайшие сроки сотрудники Следственного комитета провели интенсивную наступательную работу по установлению причин и условий, способствовавших совершению особо тяжкого преступления на территории учебной локации. В числе прочего, следователи выяснили, что чрезвычайному инциденту предшествовал длительный конфликт между обвиняемым и погибшим. Несмотря на наличие потенциально опасной ситуации, целенаправленная и индивидуально-воспитательная работа с данными несовершеннолетними со стороны ответственных должностных лиц не проводилась. Оставив без внимания их неприязненные отношения, молодых людей для прохождения производственной практики распределили в одну подгруппу. Гомельским городским отделом Следственного комитета в адрес Республиканского института профессионального образования внесено представление о принятии мер по устранению выявленных недостатков и упущений в организации работы с учащимися колледжа. В Могилевском районе правоохранители задержали 3 жителей Гомельской области. Фигуранты создали и администрировали интернет-наркошоп, через который распространяли запрещенное вещество. На территории дачного домовладения обнаружено изъято 25 килограммов марихуаны, фасовочные материалы, оборудование для выращивания и хранения. Благодаря оперативным действиям милиционеров из незаконного оборота выведено более 20 тысяч доз наркотика. Возбуждено уголовное дело, задержанным грозит до 15 лет лишения свободы. Прокуратура Калинковического района своевременно предотвратила порчу более 200 тонн зерна. Продукт сельского хозяйства стоимостью более 70 тысяч рублей был размещен под снегом в складском помещении одной из организаций агропромышленного комплекса. Причиной ненадлежащего хранения зерна явился факт частичного обрушения крыши склада. Также не была соблюдена герметичность помещения ввиду наличия сквозных проемов между крышей и стенами строения. Фактически помещение не отвечало требованиям, предъявляемым для хранения зерновых культур. За допущенное нарушение руководитель сельхозорганизации привлечен к дисциплинарной ответственности. В Житковичах горела хозяйственная постройка. Пожар зарегистрирован по переулку Социалистическому. В результате уничтожена хозяйственная постройка. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем.
Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки, не допускайте выжигания сухой растительности на корню. При сжигании растительного мусора на придомовой территории используйте металлическую бочку. Окопайте место костра. Имейте при себе первичные средства пожаротушения. Не оставляйте огонь без присмотра. Прокуратура Светлогорского района выявила нарушение законодательства на одной из молочно-товарных ферм. Так, около сарая под железобетонной плитой, из которой торчат прутья арматуры, образовался обвал грунта. Также на плите находился железобетонный столб, который не отвечал безопасным условиям труда работников государственного предприятия. Меры для ограждения данного участка либо его ликвидации не были приняты. Кроме того, на территории фермы около молочного блока колодца канализации находились в открытом состоянии. В адрес руководителя сельхозпредприятия вынесено предписание об устранении нарушений. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Гомельский ВРЗ одержал уверенную победу на выезде. Повержен минский дорожник, Чернейка, Шило и Березовский оформили 3 безответных мяча. У ВРЗ 41 набранный балл и 4-е место в турнирной таблице. Лидирует столица. Представители Гомельской области вызваны в состав сборной Беларуси по мини-футболу на учебно-тренировочный сбор. Это игроки ВРЗ Дубков, Пенчук и Селюк, а также вратарь БЧ Петухов. Сбор пройдет по 11 апреля, завершится контрольным матчем с Брестским Меркурием ГТК. А теперь внимание любителям волейбола. 3-й матч полуфинальной серии между Гомельской «Энергией» и Солигорским «Шахтером» перенесен. Игра изначально запланирована на 11 апреля. Состоится днем ранее, начало в 17:30. В городе над Сожем стартовал 4-й тур детско-юношеской баскетбольной лиги среди команд юношей 2012-2013 годов рождения. Участие принимают команды из Гомеля, Минска, Речицы и Гродно. Соревнования продолжатся по 10 апреля. Баталии проходят в областном клубе по игровым видам спорта. Степан Мандрик стал бронзовым призером международных соревнований по вольной борьбе. Воспитанник ГАЦОР единоборств проявил себя на турнире в Калининграде. Представитель области завоевал медаль в весовой категории до 125 килограммов.